Götürmesek mi ya? Yesek mi gibi oldu? Götürelim. Biz yiyelim. Müşterilerimiz yesin. Öyle mi ya? Tabii ki. Götüreyim ya. Tabii ki götürelim. Allah'ına kurban. Tamam götürüyoruz. Evet, yeni bir sefere çıkıyoruz. Ya, şu güzelliğe bir bakın ya. Şefim, ne yaptın sen ya? Ya götürmesek mi? Götürmesek mi ya? Yesek mi gibi oldu? Götürelim. Biz yiyelim. Müşterilerimiz yesin. Öyle mi ya? Tabii ki. Götüreyim ya. Tabii ki götürelim. Allah'ına kurban. Tamam götürüyoruz.